już wszyscy namioty rozbijają, zaraz słońce zajdzie i... O, i popatrz, no i zaszło, nie? I to jest, widzisz, tak, tak to jest. Gdzie ty biegasz w ogóle, Luśka? Gdzie ty biegasz? No, no Mietek, no pobiegłam do domu zobaczyć, czy żelazko wyłączyłam. I co, wyłączyłaś? Mietek, przecież my w domu nie mamy żelazka. Wzięliśmy ze sobą. Dobra. O, ty synu, ty zobacz, kurde, sam się rozkłada namiot, automatyka, ty. Popatrz, Lusia, kurde, ty. Sam stoi, skąd ja to znam? Lusia, perpetuum Mietek. Dobra, wchodź do środka, jak to mówią Meksykanie. Merci. Powiem ci, Mietek, że jestem tak wykończona, że mam wrażenie, że tylko głowę położę i od razu zasnę. A mnie się wydaje, że tak nie będzie. Dobra, Lusia, skup się, bo to nie koniec atrakcji na tonight. Uwaga, one, two, three. Ta-da! Światło, dźwięk, Jean-Michel Jarre. No Mietek, no muszę przyznać, zaimponiłeś mi. Nie po to zawodówkę w 8 lat robiłem. Muszę teraz pod transformator nie umieć podpiąć. No chodź już do namiotu, chodź. Z której strony chcesz spać? Od kaloryfera. Mietek, ale tu nie ma kaloryfera. Dobra, to ja się tutaj położę z brzegu i... No i będę... skoczył do basenu. No dobra, Luśka. Kładź się spać, mi tam wygodów nie trzeba, także będziemy mieć już za parę dni, będziemy w hotelu, będziesz miała wszystko, wiesz, co chcesz zamarzyć, także śpij teraz i już dobranoc. Mietek? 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 No? Ja już zasnęłam. A ja wcześniej. To kto wygrał? Oh, powiem ci, Mieciu, wszyscy dookoła już śpią. Tylko my, jak te dwie samotne gwiazdy na niebie. Niby tak blisko, a wciąż tak daleko od siebie. Jak Saturn i Mediamarkt. A coś ty się, Luśka, w nadprorze pizła? Co to za farmadony mi tu po nocy zapierdziela? Co ty, za mało tlenu masz, to wysasę trwało na zewnątrz, dotleń się i będziesz dotleniona, nie? Kurwa, obudzi mi tych wierszy się naczytasz, Szymborskiego czy Stachorskiego, koło ty tam czytasz, kurwa. Te twoje durne gazetki, Nasza Rynna, twoja papa, kurwa, jak to? Mietek, ja próbuję być romantyczna. I trzeba to od razu przerwać. To jest namiot, tu się śpi, no. Przytul się sama do siebie i... Popatrz, Mietek. O, i żeś znowu zapierdzieliła, wiesz? Popatrz, Mietek, ty, ciemna jak szambie. A ty popatrz, Mietek, no. Lusia, to jest tak, jakbyś do głuchego powiedziała. Ty, słuchaj. Co ty pierdzielisz, no? Słyszysz, co ty gadasz? No, Lusia, no. Ogarnij się. Chłopie. Co? Cicho! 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 Mietek! Cicho! Cicho! Słyszysz? Co mam słyszeć, jak ty dżesz ryja? Komara mamy w namiocie! Ja pierdzielę, ale zjawisko odkryła ty! Musiła do National Geographic zadzwoń, wiesz? Powiedz, że komara w lesie spotkałaś, wiesz? Już widzę, jak Kraśko przyjedzie z tą wywiad robi, wiesz? Będziesz na pierwszej stronie faktów. Świeżerczy komar zaatakował Luśkę. Panie premierze, jak żyć? Mietek! Mietek, ty sobie żarty stroisz, a ta bestia to tak fruwa, lata! Mietek, ja ciebie proszę, zrób coś z tym komarem. Zagadaj go. Co? Zagadaj go. Chwilę ciebie posłucha, sam se tlen odetnie. A co ty w ogóle mi tutaj, Mietek, gadasz? No ja ciebie proszę, no zrób coś z nim, ty. Mietek, Mietek, słuchaj, a jak on mnie ukąsa? Jak ciebie dziabnie, to zgon ma pewny. To jego trzeba oszczędzić.
Ciekawe, co powiesz, gdy ciebie ugryzie. Tak, u mnie jak się napije, to rano będzie miał kaca. No mnie takie ciebie proszę, no zrób coś z nim, no błagam, zrób coś z tym komar... Ty, Mietek, Mietek, ale cisza. Nie ma komara. Mietek, co zrobiłeś? Zdjąłem buty. Dziękuję. Dobrze, już Mietek, słuchaj, zanim jeszcze zaśniesz, ja mam do ciebie prośbę, wiesz, bo będziemy teraz szli spać, a ja mam do ciebie jeszcze tylko jedną gorącą prośbę, ale tylko jedną, także nie więcej, także się skoncentruj tylko raz i już nic więcej nie będzie. Mietek, ja ciebie proszę, ty przestań mnie w końcu zagadywać. Mietek, Mieczysław, śmiesz! Możesz ty w... Nie, kuźwa, na ciebie patrzę. Wiesz, nie mogę zasnąć, pomyślałem, że całą noc będę na ciebie patrzył. Jest tak piękna, że nie zasnę. Zabierz od tuż princesa, kuźwa. Miejsc namiotu 2014. To przestań się na mnie patrzeć, bo chuchasz na mnie i chuchasz. Daję od ciebie czosnkiem jak z Rossmana. Cię ode mnie daje czosnki, jak ty plecami do mnie leżysz, ty. Sama se chuchasz od ścianki i ci wraca. Się kuźwa Sephora znalazła. Gwiazda Nefretete z Pegeru. Księżniczka Coco Chambonella. No już, Mietek, daj spokój. Ale co ty się tak boczysz? Mietek, słuchaj. Ty, Mietek, ja sobie przypomniałam. Mietek, Mieciu, a pamiętasz? Pamiętasz, jak my kiedyś za młody... Nie pamiętam. Śpi, Luśka. Nie rozgrzebuj. Gaś te światło i tam żołędziami się przykryj. Czym, czym? Żołędziami. Mietek, nie prowokuj. Shake it up, baby, now shake it up, baby. A twister show, twister show. Come on, come on, come on, come on, baby, now come on, baby. A twister show, twister show. Shake it up, baby, now shake it up, baby. A twister. A twister show, twister show. Te, kuźwa, Lennon. Czym ci koparę? Tu śpią ludzie. I Luśka. Dobrze mu powiedziałem? Bardzo dobrze, Mietek. Dobrze, że o mnie pamiętasz. Siekiera, baby, now, siekiera, baby. Ty, jakiś drwal siekierę szuka. Twister show, twister show, come on, come on, nie. Mietek, ja już nie mogę tego dłużej słuchać. Ja ciebie proszę, ty idź i mu powiedz, żeby przestał męczyć tego kota. A dlaczego ja mam się? No Mietek, ja nie mogę. Ja już sobie stopy kremem Nivea nasmarowałam. O matko jedyna, zapomniałam zdjąć buty. No to Lusia, idziesz, podkład już masz, chcę tylko panierkę dodać. O nie, Mietek, idziesz ty. Bądź raz w końcu mężczyzną i załatw jakąś sprawę. Ja nie idę, ja ciebie proszę, idziesz ty. Ja też może bym chciała się w końcu położyć i wyspać. To ja może będę szła po nocach, a ty będziesz leżał. Nic z tego, Mietek, idziesz ty, ale proszę ciebie, nawet nic do mnie nie było. Dobra, już się, kuźwa, księżniczka zrobiłaś. Ja pierdziele. Czy czasem kiedyś jakiś hrabia twojej babci nie ukuł?
Kurwa, co za noc. Normalnie Halloween ty. Ja ciebie też loven. A ja ciebie tylko halow. No idź już, idź. Dobra, no idę, buty zakładam, nie tu. Kurwa, kto mi stopy kremem Nivea wysmarował? Luśka, co ty swoich nóg od moich nie potrafisz odróżnić? No matko, no mogłam się pomylić, od dwóch dni nóg nie goliłam. No to aż tak, kuźwa, no to po kolana, żeby mnie maznąć, no to... No kuźwa, no druga to samo, no ja... Jak ja teraz będę się wypierdzielę, się liściami się oblepię, mi wiewiórki dopadną, to się zdziwię, kuźwa. W piszczelu dziuple zrobią, kuźwa. Ostatni raz ci ten krem kupiłem, wiesz? Ostatni raz. Będziesz teraz budaprenem się smarować. Raz się posmarujesz, na całe życie będziesz miała. Siekiera, baby! O, ty, te, siekierowy. Dobra, dobra, gościu, zwolnij. Kurwa, nie pędź tak, nie, daj odpocząć. Ty, słuchaj. Nie śpiewaj już tutaj, dość, że mam tam zamułę w środku, to jest, że... Co to jest? Pakt Ribbentrop-Mołotow z jednej, z drugiej strony. No ludzie, dajcie żyć. Panie, idź pan już do namiotu. Jutro idziemy też na pielgrzymkę. Też jest dzień, odpocznij. I nie pij alkoholu, bo to szkodliwe jest, no panie. No. Dobra. Panie Szabry. No? Po maluchu? I tu mnie przekonałeś. Kuźwa, ale słabe. Dobra, dzięki za klina. No, ale już nie śpiewaj. Dobra, no, na razie, widzimy się na pielgrzymce rano. No, na razie. Czerwony jak cegła, rozsany jak pies. Muszę mieć bom, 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 bom. Muszę ją mieć bom, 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 bom. Muszę ją mieć. Ty, kuźwa, ty nie wiesz, co ty śpiewasz. Dobra, powiem ci, bo widzę, że nie zdajesz sobie sprawy ze skali zagrożenia. Aktualnie mam tam obecnie w namiocie zmęczonego tyranozaura. Nie wiem, czy za chwilę nie będzie składać jajów. Powiem krótko, chłopie, uciekaj, ratuj siebie, ratuj życie, zostaw dobytek, biegnij w góry, w las, nie zatrzymuj się, chłopie, biegniesz za światłem do tunelu, idziesz. Tak się niszczy leszczy. Lusia, kochanie, załatwiłem ci. Co? Tak jak chciałaś. No Mietek, no co mnie budzisz, no? Ja w końcu zastałam, to przylez i mnie zbudził. Jakie cholery ty w ogóle z namiotu wychodziłeś? No ktoś ciebie prosił. Kuźwa, nie wytrzymię. Ja bym cię przy ślubie zabił, to już bym wyszedł. Niepotrzebnie się wahałem. Mietek, przestań marzyć. Gasimy już to światło i śpimy, wiesz? Śpi. Dobranoc, Mietku. Ja nie mówię dobranoc, bo się jeszcze pewnie usłyszymy. Marzysz ty, no. O, już tsunami nadciąga. Co tam, Lusia, wody odeszły? Mietek, ja nie mogę tak dłużej tutaj spać, wiesz? No co? Słuchaj, no tutaj jest tak twardo, gniecie mnie wzdłuż całego ciała. Ja się czuję, jakbym na torach leżała. Na jakich torach? Co ty pierdzielisz o torach? Ty kręgosłup ma krzywy, lumbago cię ciśnie, śpi. A co ty w ogóle, Mietek, gadasz? No, wychodź z namiotu, będziemy go przesuwać. Co? Namiot przesuwamy. Czy za chwilę będzie świtać? To zanim ci zaświta. Ja pierdzielę, ty przechodzisz dzisiaj swoją matkę normalnie, wiesz? Ale jesteś lepsza. No dobra, ja ci przesunę. Pewnie, no. Ale gdzie ciśniesz? No w tataraki się wpierdzieli, zaraz będziesz mówiła, że masz mokro, no. Tu jest dobrze, wchodź.
No i widzisz, Lusia, gdyby nie te twoje głupie przesuwanie namiotu, to już byśmy ekspresem do hotelu jechali.